Lakhai 21 Borjan MAC constituency angkang Khatkhati Nothong Teron arong arat atum pen kedamtang Phre niphai 15 arni anerlo porphai 2 apor isi arsikjit alam ke aputhak pherangke amei kepha. Pherangke amei along Nothong Teron arong rong asar lapen Karbi Anglong rong asar amei Borjan ameiphu Langtuk Teron pen kachepahemphupon amei along Ren Teron, Longkathar Ingti, Loren Teron, Amor Teron, Probin Ingti, Jensing Ingti lapen Sanju Teron atum chetongdun. Pherangke amei along rong asar Langtuk Teron pen kethanpon ke Nothong Teron arong ke kedamtang 1845 aningkan pensi rong kachikim. Lapen rong isi chedon sar pensi rong isi apharman rong kangsam mate thiri lapen karlitang atum aphan kacharhiji adim chomkan adin pathikponsi dobom vangbomlo. Bonta inut avi kave abangphu alangli rong asar pu chekrongsi labangso thiri alongle lapen chomkan kebi adim chiri throk mate 6 bighas alongle inut banghini lapen revenue asai hem klem bangphu atum pen chelangsi tangka ajakong pen klemsi aron re pen longle apatta selamdet pen cherai bor-idetlo pusi pherangke amei along pen ningjepon. Kotoki. Borkotoki pulo. Inut abang ke Bora. Okhomia lo banghini ke. Lasi non ajat abidi pen tame labangso alongle ke Nothong Teron arong arat athiri lapen chomkan adim alongle apotsi netum rong isi ke chedondun thekthe pusi ningjethip. Lapen laso alongle hithi roi angbong kenamvek atum aphan tangka chevoi nangji. Lapen EM Surjya Rongphar, Land and Revenue EM Amarsing Tisso lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang atum aphan ta kachiningripon padolo. Labangso alongle apatta abang cancel ponvek nangji pusi ningjepon. Bohet jong sitame alanglitum rong asar atum alanglitum than-iklo. Lasi alangliphan isi hopta isi apor pipo. Lasi laso jongsi laso alongle kachivoi angthek ave pulote rat thurpak pensi laso alongle abangke puthot rat alongsi chevanthupo. Rong asar kachekrong Romon Teron alangli ke Nothong Teron arong alongle kedo anta alanglisi chojor thailo. Alangli ahem alongle anta keche aso atum aphan chejor thaisi non aning phophe langsi thiri lapen chomkan kepanong alongle anta kachojor abangke ning sodunglo pusi pherangke amei along ningjepon rinti. Lasi non prapjin pen tangka chevoi nangpo kali pulote rong arat atum pen kaprek akengkam dengpon nangkokpo puta pachinipon. Pen Romon Teron pu abangke la pirthe la-an la mo pen la neli ta than phrui phrui lo, lapu na Rongker ta lom. Rongker, dak rong isi ke Rongker adim la ta jordetlo. Non abang akhei si dolo. Apirthe ma jor la lahai non hem lok tiran ta nangtum anu kaprek aphan tin ri noi la loklo. Do-olang anta amethang abhiti na chijordet non asoma, a-ik asoma atum manghu manghal atum hem achikimi athai an thavilo. Alang methang koidam rok hapu Rongling penani. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.